Kata kau tadi parkir apa di sini? Ai, kau ini. Nah, Kak, parkir aku, Kak. Apa ini? 2.000. Kurang. Nah, oi, kurang ini nih. Mana ada lah 2.000. Nah, kan itu tukang parkir. Tanya kamu minta duit parkir, Kak. Ah, ini baru benar. Benar itu. Tukang parkir, tukang parkir sukses. Ah, itu. 20.000 minimal. Tak pacak juga 20. Mana duit kita lah. Milenial sekarang ini. Iyolah, paling. Ayo, dah, ayo, masuk, masuk. Oi, masuk, masuk. Parkir, parkir. Emang bayar parkir ya? Iya. Apa gini-gini, Kak? 20.000. Hah? Parkir di hati saya aja, Kak. 100.000 aja, nggak apa-apa lah. Eh, eh, woi. Budak kecil, eh, budak kecil. 20.000. Langsung bayar, langsung bayar. Langsung bayar. Woi, PKB ni ukuran jagoan kami, 20.000 di sini nih parkir. Mangan. Ah, ini jagoan kami. Kami ni tukang parkir elit sini nih, nah duit kami nah. 20.000 tak seberapa. Tidak kate-kate. Oh, 20.000. Tunjuk tahu kakak. Siapa kakak kau? Tinggi lah kakak kau. Di sini nih. Besar tinggi berurat-urat. Kecil pendek keker. Tunggu kamu, eh. Tunggu, eh, kamu, eh. Tunggu. Panggil lah. Telnya ini gawe kau ni, kemeritil. Itu no, itu no, itu no. Ngapo? Itu nah, wong itu nah. Wong duit kau ni? Iya. Sini kamu, hoi. Kepending albino ni. Sini, sini. Hoi, jangan cak-cak lolo. Berapo kamu mek parkir? Adek aku tadi berapo? Hah? Lah dijingok motor-motoran. Dua apo? Dua apo? 20. 20. 20. Kamu tahu peraturan ndak? Ado perdanyo, eh. Perda nomor 16 tahun 2011. Parkir motor ini 1.000, apalagi motor-motoran, duo setengah. Ngerti dak kamu? Belum lagi kalau kamu lah ngancam meras. Keno pulo pasal 368, pengancaman pemerasan. Galak kamu tekorong, hah? Tidak, Pak, tidak galak, tidak galak. Ampun, ampun, ampun. Bengkok kamu. Ampun, baik, baik. Siap, Sat. Ini lagi ngeret wong parkir, Sat. Siap, siap. Yo. Kak bantah nian singgonyo, dak denger lagi. Ini lagi ngeret wong. Assalamualaikum. Hah? Salah, iya teh. Nu eta, eta preman teh lain ukuran, ieu teh nu eta, eta. Kumaha? Ora iki, ora gelem. Ono apa? Ono apa iki? Ayo, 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 ayo. Tararahu, tararahu. Aduh, anjing juga ngomong itu.